Idi Amin Dada. Ntagete gotebia abankwana mbare bachete igoro Camel Park. Aba aba abamura bachete Camel Park bare ne chisycophant chia Ruto. Bachete kong'aina omogusii ng'a Matiang'i tari koboria obopresident ng'a atagete koungana na Ruto. Ng'o obatebi ng'a Matiang'i tari koboria obopresident? Matiang'i achiete akare America, ewiki eye ngoika are, naende achake chikampeni chiaye. Omosike okorokwa Osoro, Cheruso Ntogoro, abwo bonsi pi buna Cheruso Ntogoro korwa Nyamira, omonto omokonyete ekiare, Matiang'i. Lakini otwarire omonwe buna obwa egechuchuti, yogocha korama Matiang'i. Omokungu oyio onye otaete, tabasa gotacha Kisii, aende arigie chikura, arigerie Gasongo chikura lakini tabasa konya gointerfere na amang'ana a Matiang'i. Omokungu oria okorokwa ng'a Cheruso Ntogoro, ntaete komogwoni, na abankwana aba barenge nabarabwo ba Bosoro na Chapeti Nyakundi, batware amasikani bamanye ng'a ntobwate epresident okanenetie korokwa Fred Okengo Matiang'i. Batige konya kominyoka kogenda korigia chibesa korwa ase egesongo, babere chisycophant koonia omogusii. Abanto abwo onye babori gwesika, batige obotakataka babwate, besike batige gotweka chinkobo geka, bamanye ng'a omogusii na obopresident okorigia. Indi bagoteba ng'a Matiang'i tari korigia obopresident, barabwo mbarabwo ase omogusii omogima, Kenya engima yaitabire Matiang'i, gokogenda Boruya Matiang'i, gokogendaa Boikoyo Matiang'i, gokogenda Bokamba Matiang'i. Tomanye konyora ebimoni binde bikominyoka iga iga iye mo mo igoro, bamanye gocha gosaria erieta ria omogusii. Korabaminyokinde inde ewiki ende ore ase bakomanya ng'a inche keba mogaka. Batige obochinga babwate, nonsense, stupid shame on you. Erieta riane nkorokwa Honourable Bogita, omochumba oganyereire Onyaribari Church. Ntagete goteba iga, igoro, abanto baito mbaitetwe sana, aria Camel Park, ase ogokwana one term. Abanto baito ebabwate chingoma chinene, nase ki ngotebera igo, ekera ekero econstitution ya Kenya yarosetigwe, mbabegete freedom of speech and association, togoforce abanto baminto ng'a ba support kasongo, omonto tobwate bono iga. Akorokwa ng'a Doctor Fred Okengo Matiang'i nere epresident yense, the sixth president. Maraga agocha koba eadvisor ya Matiang'i buna omomura omonene, a advise ng'o? Matiang'i. Igo tiga abamura aba twaete obogambi, bakorokwa ng'a Honourable Japhet, Honourable Osoro, Honourable Jerusha Momanyi, basike omonto okorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i, ase eng'encho tiga gochecheria omwana ominto, onye chikura nchire ochierete chirochio, tokorete goaka na echia obopresident bwa ense, na abagusii bonsi pi banchire no Fred Okengo Matiang'i. Onde bwensi pi otari gochi gotenena nere, narore ebuse enene aria ase eballot. Mbuya mono. Ase amarieta aiga nkorokwa Omweshimiwa Brian Nyamweyagori, gose Nsarimache, oyokoboria obochumbe bwa Nyaribari Church. Egento my colleagues bakwanire amang'ana tintageti koirorera amang'ana bakwanire, igo ntagete gotebia abarai ba Gusii, ekigwe bakongoswa na Omweshimiwa Osoro, oyobaretete Kamuri Park bang'ainereretie na Ruto ngocha aroro abanto bakamonyoka gochia ororo. Onye bare nkorigereria bare Ruto chikura, igoro chikobi chia UDA chiachiete, chiuniform chia UDA chiachiete, ekiagera UDA nere echorete Ruto Gusii iga iga. Igo ekworokia ng'a UDA yaerire Gusii, na Ruto taiyo Gusii, omonto tobwate buna omogusii, iga akorokwa omwesimigwa Fred Okeng'o Matiang'i. Amang'ana aria Jabeth konya mbugete naye na omochumbe, Obwate obong'aini, omwana omoke twakwete buna obosae, kumbe nomobere obogoreti, omanye gotenena onya gotaka goteba ase abanto bonsi b'Abakenya bagasene gotangasana na Fred Okengo Matiang'i, ochake gokana Fred Matiang'i tari koboria obopresident. Aye ning'o otagete agotebi naborie obopresident? Nakorangeria abarangeria inwe ning'o? Mbanto ki more ase abagusii? Ribaga eri ntokorangeria abana abake tobakwanere rende tobatebi onye bono abana abake bamanyete abana baiboire rituko erimo bamanyire na omonto okoboria obopresident Kenya iga akorokwa na omwesimwa Fred Matiang'i. Igo totagete goteba amang'ana akorekanete igoro Kamuri Park. Onye yabeire abanto baito bakorangerigwa gochia oo bachie goitwa, babetererigwe batebe tutam gusii. Epre Mister President, Mister Mister William Ruto, abarai aba ngokong'aina bare naye bakonya koniba, igo bakong'ainete na naye batagete buna omopresident. Gusii iga iga etokorete igo togoteba na Kenya engima, ensemo tore neya one term. Mang'ana a two term ntokoreti ki? Ntoiyo. Naende ntogochi gwancha abamura abasinini. Batarabwate bataratwara nonya bachokoro abande bataranyuoma totamanyeti bakungu babo, bacha goteba buna Fred Matiang'i tari korwa obopresident. Ngochi tori gokana pi, egento tobwate bono iga buna omogusii, igo tobwate omwana oito agenda eyemo, agenda yaito, na eyokobwata chikura. Eya kabere, eyokorika Fred Okengo Matiang'i abe president ya ense, akonye Kenya yaito. Iga amang'ana akorekanete gusii iga iga abanto baito bari more isiko, amang'ana akorekanete gusii iga iga igoro, igo banyakorete kunyu nkunyu, nonya uniform chia UDA mwachiroche, na obwoba abamura ababwate. Onye motagete komanya ekeene, kora erari gocha eroundabout ya Capital, kora eroundabout gochia chichiro chinde, mokore ororo motebe tutam yaino. Mokore onye more abasacha motebe tutam. Rangeria erari gochia estadium onye moroche Ruto nkoira are obopresident, morangerie omokutano gochia estadium, morangerie abanto gochia eroundabout ya Capital iga iga, momanye na abagusii bachenchiri, na abagusii ntori gochia gochiaserwa. Ee Nyasaye naboreti obopresident ee tokamwakera, tiga bono twake chikura chiaito naintwe totware bargaining power ase eserekari erache, lakini eserekari tobwate neye omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i, Omwesimigwa Jabet Osoro, Omwesimigwa Jerusa Momanyi, na abagambi baria bande konya kobwati-bwati baba Osoro korwa magega okobua baba Osoro nabo bakonya kobabogoria chi ebitambaa bia ogwebangusera obosio. Tiga tobatebi, Kenya yachenchire. Gusii iga iga onye togochia kobera na Omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i, one term. Twakorire.